J'ai eu le privilège en 2006, Ich habe das Privileg, dass ich 2006 Henri Parent et Gilbert Parent, Gilbert Parent, ouais, les anciens responsables de la CMM Suisse romande, der frühere Henri Verantwortliche von Suisse romande, voilà, m'ont demandé de servir et de pouvoir distribuer la parole au travers des imprimés en Suisse romande. hat mich mal gefragt, ob ich ihm helfe, mit den Traktaten zu verteilen auf der Straße. J'ai dit non. Und ich habe Nein gesagt. Non. Nein. Ma femme a dit oui. Und meine Frau hat gesagt Ja. J'ai dit non. Ich habe Nein gesagt. Elle m'a redit oui. Sie hat gesagt Ja. Et j'ai dit oui. Und dann habe ich auch Ja gesagt. Et j'ai recroisé Pierre Clément. Und Pierre Clément. Il m'a dit, commence à faire un traité, une brochure, et commence à faire une brochure, un petit peu à la fois dans un village dans le Valais, Wallis. Der hat angefangen, so Broschüren zu drucken für seine Region, das Wallis. Et c'est comme ça que nous sommes partis à distribuer dans le Valais. Und so sind wir zusammen rausgegangen und haben diese verteilt. On a commencé de faire maison en maison, village en village, ville en ville, 180 000 traités. Maison en maison, village Wir en haben village. 180.000 Traktate so verteilt, von Haus zu Haus, von Straße zu Straße. 180 000 traités, brochures. 180.000 Traktate. Les réponses commencent à venir. Es kamen auch Antworten Et on a commencé à enregistrer toutes ces réponses. und man hat all diese Antworten auch registriert. Car mon but c'est, ok, tu te convertis, mais il faut suivre après la personne. Weil mein Ziel ist wirklich, dass alle diese Leute, die erreicht werden, nachher auch nachverfolgt werden, dass man diese Kontakte behält. Ensuite, on a fait tout le canton de Fribourg. In der Schweiz hat man auch in Fribourg On a fait de Sion jusqu'à Lausanne et Lausanne. bis Lausanne, Voilà, canton de Vaud. auch im Kanton Waadt, On est en train de terminer le Jura, canton du Jura. auch im Jura ist man Waadt fertig. Ce sont à peu près 700 000 traités, brochures sont distribuées. 700.000 Traktate, die jetzt verteilt werden. Ce sont des centaines de personnes qui nous ont répondu. Und hunderte Personen haben schon auf das Evangelium geantwortet. Et ce que j'aime bien là-dedans, Und was ich auch gern c'est habe, que Dieu a préparé déjà des œuvres préparées d'avance, es ist wirklich schön zu sehen, wie Gott wirklich auch schon alles vorbereitet hat. afin que nous les pratiquions. Und wir müssen es nur noch ausführen. Et dans le Matthieu 28, 20, In Matthäus 28, 20 il dit qu'il est là en plus, qu'il nous sagt er, accompagne. dass er noch viel mehr vorbereitet hat. C'est ainsi que je me souviens dans le canton de Vaud, So war es auch im Kanton Waadt. avant de partir, Bevor wir gegangen sind, nous prions. haben wir gebetet. Nous demandons au Seigneur, tu veux qu'on aille et qu'est-ce qu'il faut dire si tu veux parler à des personnes. Wir haben gebetet, dass Gott uns wirklich führt und uns zu den richtigen Personen führt. Vous avez besoin d'un coup de main? Ok. Donc nous prions et nous demandons parce que mon maître, Jésus, Und wir fragen unseren Herrn Jesus, demandait au Père dass ce qu'il fallait faire. dem Vater fragt, was wir machen sollen. Et souvent, un jour, Einmal an einem Tag Jésus nous montre un esprit d'impureté. Impureté, esprit pornographique, impureté, adultère. hat Gott uns auch einen Ehebrecher gezeigt. On dit, ok Seigneur, Und dann wir haben gesagt, okay Jesus, on distribue les traités porte à porte. wir werden diese Traktate verteilen von Tür zu Tür. Et un jour, le Seigneur dit, va, c'est lui. Und dann sag uns einfach, wenn wir da sind, was ist. On vient vers lui, je viens vers lui. Wir sind zu ihm gekommen Je lui dis, j'ai un flyer, je suis chrétien. und ich habe gesagt, ich bin Christ. Il me dit, moi aussi. Il me dit, moi aussi. Und er hat gesagt, ich auch. Et je le regarde, Und ich habe ihn angeschaut tu dois me dire quelque chose. und ich habe gesagt, du musst mir etwas sagen. Silence. Und schweigen. Tu dois me dire quelque chose. Du musst mir etwas sagen. Dieu me dit, tu dois me dire quelque chose. Gott hat mir gesagt, dass du Et mir là, il etwas sagen commence à musst. pleurer. Und er hat angefangen zu À überlegen pleurer. und er hat geweint. Il me dit, je suis marié, j'ai 4 enfants, Er hat gesagt, ich bin verheiratet und habe 4 Kinder et je vis un adultère, je ne sais pas comment faire. und ich habe meine Frau betrogen. Je lui explique, il prie, il demande pardon.
Il demande pardon. Und er hat gesagt, ja, ich brauche Vergebung. On l'explique de 3 mots. Et ensuite, il est reparti vers ça, différent comme il était, quoi. Excuse-moi. On prie avec lui. Wir haben mit ihm gebetet. Et il est parti, il est retourné libre de ce fardeau. Und er war nachher wirklich frei von seiner Last. Jésus, quand il disait d'aller porte à porte, Als Jesus sagte, dass wir wirklich von Tür zu Tür gehen sollen, il se produisait des choses. Hat er wirklich etwas vorbereitet. Des gens étaient guéris, ils étaient livrés aussi. Und die Leute haben wirklich reagiert. J'aime apporter la parole. J'aime apporter la flyer. Ich komme gerne mit diesem Flyer, mit diesem Traktat. J'aime aussi quand la parole touche les gens. Aber noch besser finde ich es, wenn das Wort Gottes wirklich die Menschen berührt. Un autre jour, il y avait une dame qui était très décolletée. Décolletée. Einmal war es eine Frau, die sich ziemlich offenherzig präsentiert hat. Ok. Je donne un flyer. Ich habe ihr einen Flyer gegeben. Et Dieu me parle dans mon cœur. 3 minutes. Hat mir ins Herz gesprochen. Et là, je parle de l'évangile. Ich habe ihr das Evangelium erklärt. Et je sens venir la sainteté de Dieu. Ich habe gemerkt, wie die Heiligkeit von Gott Elle referme. Sie hat ihr Dekolleté zugemacht. Et là, je lui parle de l'évangile encore plus. Und ich konnte ihr noch ein bisschen mehr Et elle erzählen. donne son cœur à Jésus. Und sie hat ihr Herz Jesus gegeben. J'aime quand nous travaillons que Jésus travaille aussi. Ich liebe es, wenn wir arbeiten, dann arbeitet Jesus auch mit uns. Toutes ces personnes que nous contactons dans une base de données, toutes les personnes que nous contactons dans base de données, All diese Personen, die wir kontaktieren, sind in der Bank. on écrit, on téléphone, des emails, on les invite. Wir haben ihre Anschrift und ihre Telefonnummer und wir haben immer Kontakt mit ihnen. Un exemple, Gérard, Ein Beispiel, ça Gérard. fait 10 ans qu'il reçoit un calendrier biblique. Un calendrier biblique, 10 ans. 10 ans qu'il reçoit un calendrier biblique. Es war 10 Jahre her, dass er eine Schrift bekommen hat. Et au bout de 10 ans, il se convertit. Und in diesen 10 Jahren hat er sich bekehrt. Il faut continuer, persévérer. Es braucht wirklich viel Ausdauer. C'est dans la persévérance qu'on voit les fruits. Wir müssen dranbleiben, damit wir Frucht bekommen. Ces personnes, on les amène aussi à des conférences d'évangélisation. Personen, die wir an Konferenzen erreichen, an Evangelisationen. Il y a 3 mois, une dame, Gabrielle, Vor 3 Monaten war Gabrielle. dans la soirée d'évangélisation, elle me demande comment on guérit, comment on peut guérir au nom de Jésus. Am Abend hat sie mich gefragt an dieser Evangelisation, wie kann man Menschen heilen durch Jesus? Elle était guérisseuse. Elle était guérisseuse. Sie ist eine Heilerin. Je dis, wow, Seigneur, Und er hat gesagt, wow, on va Jesus. demander à notre Père. Wir müssen unseren Vater fragen. On a prié pendant 4 minutes, un silence. 4 Minuten lang haben wir geschwiegen. 4 minutes. 4 Minuten. Dieu dit sa vie. Dieu raconte sa vie. Gott hat mir ihre Geschichte erzählt. Je lui raconte sa vie Ich habe ihr das erzählt. et on l'amène à Jésus-Christ Und et wir elle haben se sie zu convertit. Jesus Christus geführt. Und sie hat sich bekehrt. Il y a 4 semaines, Vor 4 Wochen elle a passé dans les eaux du baptême. Elle a passé dans les eaux du baptême. wurde sie auch getauft. Et après, elle fait un cours alpha maintenant à la maison. Und jetzt macht sie auch einen Alpha-Kurs in ihrem Haus. On jette le filet, Wir verteilen diese Flyer on récupère les gens, und wir holen die Leute zu on uns. les suit, Wir machen Nacharbeit une formation. und bilden sie aus. Alléluia. Halleluja. Aujourd'hui, Heute mon cœur veut prier de plus en plus, chercher le cœur du Père. wünsche ich mir von ganzem Herzen, dass wir noch mehr so Sachen machen. Tout est là. Es ist alles schon da.
On est en train de former une équipe d'évangélistes Wir sind auch dran, eine evangelistische Gruppe, eine Evangelisationsgruppe zu gründen, pour servir les églises dans le Valais et dans les autres cantons. damit wir in den Kirchen auch dienen können und ihnen zeigen können, wie sie evangelisieren können. Il y a 2 jours, un exemple encore. Noch ein Beispiel, vor 2 Tagen. Lionel Lionel distribue, donne le flyer et demande pour la prière pour une personne. Also Lionel hat so Flyer verteilt und hat für jemanden gebetet. La personne avait un problème à la jambe, Die Person ist niedergekniet, demande la prière, hat Gebet empfangen, prie, es wurde gebetet. la douleur est disparue. La douleur est disparue. Und die Schmerzen sind verschwunden. Pour quelle raison tous ces témoignages? Wieso all diese Zeugnisse? Dans Matthieu 28, 20, Matthieu 28, 20, In Matthäus 28, 20 il dit qu'il est là avec moi aujourd'hui, maintenant. Je suis saint, bien-aimé, il est là avec moi sagt aujourd'hui. Jesus, dass jetzt in diesem Moment bei uns Et ist. s'il est là avec toi, avec moi, Ist mit dir und mit mir. les projets préparés dans le ciel, les projets préparés dans le ciel, Alle diese Projekte, die schon im Himmel vorbereitet sind, peuvent venir sur la terre et les können amener jetzt ici. zu uns auf die Erde kommen, damit wir sie weitergeben. C'est pour cette raison que j'ai dit oui de servir le CNM. Aus diesem Grund habe ich Ja gesagt, Parce qu'il est là. weil der Herr da ist. Et sans lui, non. Ohne ihn geht nichts.